kolomka jotono prai horbajing hor thogi tongo aipono live video ma phaikatini ani hotel no toino kaisa kok kasajak miani abono tei kisa sukrobai sao nonai sab live tong kisa naigana kisa nasing tongo horbo thogoi thanga belai no tabo 10:53 baji tongo samung paile ne bisintei kono update dei meng thanga shonibar ni theke tini to sombar angkha tini tabo hotel no pang sab live tong please kisa karang dei sini mai mi hangar eba ani mai mi hangar hotel no tei no mia sini monai song phaikana biang jani bong khasai mia kisa kok kaslai mane abono tei kisa ani khokte basawo no normo live video ma phaika Mia jeng mani gothona mia ke roibar belai no bir tongmani roibaro karon ke kobongma hasal ni phayo kebo ba office bondo family rokoi phayo kai mia belai no borok bangko ka sini estimate tongmani 300 hoite 350 jona ni borok ang soika 600 650 jona kai kisa sini survey retene kono kisa problem ngi thangkana kai video mia link khaijak khachini monai songni khuk angko page te no Instagram rogo kobongma page te kobongma media house eba kobongma media platform te Instagram hinde Facebook YouTube kobongma phasenti no page jagi tongo mai mi hangar hotel no toye abon te no kisa angbo kaisa a hotel ni nok pangi tongo bayang kisa khuk per nai nai ma phaika laibo noro kisa dora mangkhana loge dei mien je kok bang lai mane abono toye kisa sanamo somani ka haise kobangma borok phayo thango abon sai sakango kono asat bezal ba jangjal kasajak ya mia jeba bengkha mia chini monai songkhaika biang ni janibo semeya engkang kai borok ani hotel bisingo borok belai na kobang ko khonai ang borok no gairingwa atuk deni saka afro baji khana prai no 4ta dukorni eba sarik ni mano ajorao ang borok no gairing asok dini sama bai gairing o borok sai sekang tai dalsa borok rok tongmani engkai aborok sabai khana borok number kalai mani engkai sabai kha borok abun sai sekang ni base dara tongmani chamani ya golo ani oro je tongnai rogani monai songno hinde ani bati jani bagina joto ani nijen borok mangse oro je samung khaine rok kebo waiter ba housekeeping ani kriyo jaga joto nang somon baksa kai nogo banayo ani monai ani bagina eba ani bati jani no ge borok thangka abo clean khaine hinai clean khaima jorawo je chini monai song video sarok nai borok ni gairing nok ba kisa saka walong tomo bai engkai anje bati jaba ani monai song clean khaina thanai rok borok silip khaijagai bati ba mairang klai thangka hino bong jotao abono teise video kok bang lai mani ba abono kisa suklo bai sawono ni live video khaimani saimiya sob tau koro tong mangka kisa kereng lai de baksa borok bano kam ke saiman sukoi mai yang phano bolboji tong khana abono kisa sukur bai sanan khaimani বাংলা দিয়ে অবশ্যই বলবো একটু আজকের দিনে লাগে আমি ককবরক ভাষাতেই বলবো কারণ ককবরক ভাষাতেই আজকের দিনটা আমি একটু বলার জন্য পছন্দ করতেছি মাফ করবেন আজকের দিনে লাগে আমি বাংলা ভাষা একটু সাইতে রাখতেছি আজকে ককবরক দিয়ে কইতে হইব নাকার দিয়ে আং কিসা ওবানজে কক সাজাগै থাকা তিনি আং আনি লাইভ ভিডিও ককবরক মনে খাইনা থাকি দङ তামানে হেমলা চেনে বরক রকছে মিয়া লাইভ ভিডিও বাইলার খাইবে মাবা বরং কিসা কক টিফিল নাইনে আং খাইবানি
kobangma borok no kwrwngjak hambai jotono no jara jara aso khoro kwrwng tongnai samung belai no pailaya kesebo tongo ang bo jora kesebo no kwrwngjak mia to roibar belai no borok bir tongmani aron bisingo kwbangma borok faika haksal sampani keba jotoni logi no joto bai baksa ang koklam saimai eng thangka aron bisingo nukjakha mia ko chini gairing nogo mai chari na thangtini chini monai songno 7 jon aba 7 jon angkhana borok khailai biangni bawabla saimaliya ge borok mai chalai ne hene nok bisingto jagari maliya ajorao belai no bir tongmani ge borok no gairing nogo ang jagari mani jagari borok sai sakang tai kubuni party rok tongmani kubuni base ni borok rok ge borok samani yakolo kilin khaitini bong jutao kalaika abo bai kok kasaka belai khano abo kwbangma channel logo pirjakha abono tei kisa kok sukrumnai sanai hini phaimani no ang angkai kilin khaitini jutao kisa kalaima bai boro asuk video rok khoneya ani je maimi hangar hotel no tisamani abo khai belai khano ang chajakliya chini brother songjuri o video nai tongkha angkai borok no balam sogani o video ang borok ni mungui ba haimya sana thangya keba tai kisa bujilaiman bising tei sung jotono wan suklai kang tai kisa jakamoni tongmani miani je engko incident otei tabu wang hotel no ko miani koklam no tei no kisa sukrobi sanani phaimani live video jara jara kwrwngjak tabu khorobo jotono paiplay hambai kwbangma borok no chongkhana ang hai lengka sobi tongo samung kaya nei samung go nang paile beserbak jora tau bo tongai kona diane hotel no yang ro ko tongbai kho hor sal chai to tongo jara phainai haksal sampani jotono kaham kwrwngkhai ani mai manggar chamung chari ro nai ne seba jora o nokjago sungbai chungno bujilai maba kisa beskom ni bagai kogrok banglai thangmani mia bo ma haino ongkha chini monai chong phai laikai borok 7 jon da 6 jon ang thik sasugoi maya borok no gairing nogo mamui rina thangtini o ani hotel samung khainai ba ani bagina ani monai ani batijarok borok abo kilin khaitini borok ni ron yakepla jagai mairang ogai ba bati rok kalaijaka borok ni jutao a jutao kalaimani bisingtei borok chajagi angai kwbangma video rok saroka ani hotel otei kwbangma media channel eba Instagram eba Facebook kwbangma media platform no abo yakarjaka hoyto ba borok siang khana saimai angai phano caption rok kwbangma sijak hotel ni maimui boknai bahai mai chanai rong no sak nangya khayamo haike rogo caption rok sika engkai jara seinai borok ni bachaya kare hoyto ba borok saimia sia bade o video no nai simi sikanani chongo kisa norok bo kisa saimon sugoi sikangga ang belai kono chajak sukamu saimia no gya bade hailengka caption rok sima bo saya no ani mote khai kam kai situgoi sikangai ani belai kono chajak sukamu tei kwbangma media channel no tongo sei ka borok kwbangma no kok thai caption rogo borong thane ang kaisa no koimung kwbangma jorangai phaika ani momai me hangar hotel viral ang khanoron hamjama nawi no pheba ani kaham eba ani hotel ni chamung ni tei tabu sak jora tei chini tibrasa chini blogger phano hindi media person phano hindi tabu sujorate ang nugya ko ani hotel no tui kokpir mani eba ani samung rok no tui kokpir mani pheba miani salo nukjakha kaisa inchino no tui kwbangma kok no chini tibrasa media platform eba Facebook hindi YouTube hindi Instagram hindi joto jaga no maimi hangar hotel omohai customer rok omohai khayo eba sak nangya khayo nei rogo caption eba title logo sijak rok nokha abono tei belai khana ni kha tini
serang yang itu ngota phono hotel no ko 11 baji tongkha horni wansuk baya jikonsa kok no tui phano kok bang lai ma kalai khamia abang musung ya tui phano khana hai phano chini boro rok nai dido jikonsa kok no tui ban khai kok el lai ma kalai khamia ni ti ang sana musung do ang asuk samung khai mana ne kahamoni bang saya do gabang ma salun romoi tongkha norong nang khangkai o kaham buije chai thangmani je buije review kalang thangmani o chamung kaham ba mai me hangar ni tei je buya suk viral khaimani abono tei narobo sarogoi mangkhamo ba ri mangkhamo phiaba miya ni tei kaisa tomongkha bati kepla laika clean khaitini o bini jutao kalai thangka abono tei ani starbuck ma bosan ka borongno abose a monai songbo bujiya bangi phano khana ba olpo boys ni chare rok ba borok bo abono tei belai khano create khaika kotor gothona hanai kabangma social media ba upload dongkha phongni sima ngai tongkha kabangma channel kotor channel no chini te prasa channel lo abono tei belai khano borok caption ro kebo kam sika kebo ba hamia sika hoito borok bo saime yangi phano sikana hai phano ani mote khai kisa kaham kai jachai khaya konai sikange belai khono sajangmani tamoni hinmale kahamno pirdi hamiono kono gele to manai ba engka ang jodi hamiono asuk khai tong khai borong munsubai ton bagle bui asuk haksal ni phekana daily no 500-600 jona borokano ro khai tong te 500-600 jona phaimani ya gulo kewai phano bol phano ngi thangana bir jehetu bir tongmani 500-600 jona borok ani ojo je mamui bagne rok phano khana silp khaijagai bati rok bai juta rok kolai khana abono tui asuk video chaglai asuk kotor ke pilaina boko kore hinani mote ke chongmani abono khawa nangma khe abose kopung sapung ang bo chaitogui tongo ani timni borok rok bo chaitogui tongo norok chungna hamjago chini maimi hangangat ni chamung rok hamjago hini norok bo khaikana ni ang khakhayo gai chini je mansa jak chungbo chaitogo norok ni hamjagmano na yachagai hamjagmu rei rohonani जों daily no chaito tongo phiaba miani chaito mongo kisa chini koro mung tongkhana ni ang khakhayo abon bagui no mai kokrok pirjagai tongo nai tai tom sanai kaham samung khaibo bomung tongrok yangi thango jora jora aprono khawo kisa donongma phayo gobangma borok phai thango besirbak to ani ai me hangar utla wanjai bosoni borok ma phai thango haifano borok kokbang phano ma haiklai bidi rok khai kalangmani nogyaku phiaba miani salo nokjakha chini chengbai cheng chini ani monai songno chini tebrasa bosoni monai songno hai ke bidi rok sarogoi mai me hangar hotel ni mongoi hamia rok ni simani rok nokjakha kobangma media channel rok bo nokha tamo Facebook hindi tamo YouTube tamo Instagram kobangma kotor content creator rok ma sarokani video no ang sanamo sumgai haisi kahampir na puro logo kori kebo tamo nang hindi tamo bo hindi tamo kotor content creator ne tamo chikon content creator keba hamia kaisa kok kasaka jaga pilai na chenglai kha sengbai seng no tamo nang hinai tamo bo hinai kobangma kotor channel ang mention khali amung sarok laika thingno do sarok dangma hinja keba ang kaisa jaga ni kaisa o jaga ang hamuya phone ang kaisa chikonsa business khai tongha ang orone owner ani andro kobangma borok samung khai tongha na borok monthly 1 taka phone khana ba kisi cha phone rang mari man khana haibon borok khusinge borok nijeni bokhabai samung khai tong do a jaga kono kebe mung kore borok bakai borok samung khai tongo borok khusi ang mu khusi jara chana phane borok khusi phiaba miani salong nokjakha chengbai chengse dera laimane hayingi thanga abo chikon samani no tuise ani staff phanong khana ani bathija ani bagina ani manai ani jotona ani nijini borok no ani aro hotel khainai samung jotona ani samung khainai ani borok nijini mangno borok dera jagai phano jota kalai mangkhana bati eba piang clean khaitimo abono thuile asuk kotor khai pilainani
nangkokmani no ne ang khaisong ya norokle tomoni chong semia jara jara krengjak Facebook live o jotono lamsogo horbaji tongtapono 11 ni kor tini sombar saptahik bondo haipono samung to paimung koroi chini karon hangkai chini nogrogo paya koni bagai sombar porjonto jong kamma khayo kai miani salo jara jara phainai joto bai baksa kok to logeri malia on bai ang mo khado nogjak no tai kaisa khado no mani kok khangkai jeng bai jeng no chini munai song no borok video pil laikha borok pir kha kaham kok borok no karibo tai kubuni chini je kok borok sanai kok borok sanai borok dong no pil laikha gobangma channel no Facebook o salok rakha Instagram o rekha YouTube o rekha views ni bagai rekha na taun bagai rekha bo bang romai mayang tongo gobangma borok content creator kotor no lakh subscriber borok bo sarok laikha bujui da sarok laikha naki buji abade sarok laikha bo romai mayang tongo ang khawa nangman khai obose ang mai me hangar fangsa pro ni simi tabuk sak joratei chin tipra sarok hinjane eba chin tipra content creator kon hindi chini tibrasa media kok tuma thumnai borok kono hindi takhona ni mungoi kaham pir phaikana ne ang nugia khuta keba hamya pir thini engkai na de kobangma kotor content creator jotono nanglaijak engkai ama hekai busu jorate jeng unnoti khaimanai ba develop khaimanai ne ang khao meeting ma payo ta engkai jeng bai jeng se kaibang lai ma heng tongo kobangma bosoni kobangma borok phaitang wani mai mengaru tolo norok jotono saimano maximum no Udaipur eba Bisramganj Sabrum Bilonia Agartala ni to tongo Ambasa Kumargan nimang eba kai sara Tripura rajyo ni kobangma jaga ni no khwai Dosda Kanchanpur kobangma jaga ni no phai chaithang monui kebo ba koklam sawoi kobangma no chalai thanglayo kaham hamya pano borok khushi anondo kai chaithalayo miani salong kai cheng bai cheng se kokwang lai manuk jakha ঠিক ন দেরা মুং খানা চিনি ইয়াংতে ফানো হাই ফানো আসুক কতর মা খায় ভিডিও রং আসুক শেয়ার খাইলে একে চাকামো নাং সংমনি যারা করঙ্গি তংনাই ভিডিও লাইভ ভিডিও যতন লামসগো নরব কিসানো সাপোর্ট খাইজাদি আনি মানসা জাগানকে বাই মুসুংয়া কাহাম নয়া করে হামিয়া সামুং খাইনানি বা হামিয়া ব্যবহার খাইনানি চাইতো গই থানাই খাইনে সালাবো কাহাম খাইনো যত বাই koklam kahamni besen tekai ani mai mehangani chamuno pirnani norogo kisa logi tongjadi miani gothona ba incident je babe je jesapano khana kisa logi tongjadi norogo bujina khaidi baksa borok ano kol khaichu katini jan tomo gothona baksa borok kirejagi bo tongo ani mai mehangar hotelono miani gothona tei phainani kang borono clear ke sairika aboni tei ase kok banglaina kore nei chini monai som bujiangi phano video sarok kana iphone ang borong non jolia te kisa bujiu ya kunui sarong nang mane asuk no koi mungbong thani chini ani brother ani manai song no tham chini chuti no ro asuk kotor ma khe video rong no sagyang ke belai na sasuk kamu ani mansa sak no rong no ang chai tong nai phaine salobo jodi phaigang ke lamsu bolam sok nai ani mai mangaro thlo kono ani bakhakte saya ba hamjak mung korei nong bagai norok khai de jekono time jekono joro kheba tei khai kisa misa kongno tei video rok khale mane kha ke belai nang sajak sukliya monotino live video khai mane gaisa sabotini live ani ar tongkha join kisa khaija sang nai ne gana hambai jara kerengjak tahu horo ani live video jotono lamsokani mo live video miani tei ase kokoto tang to sana thai bo thanglia ko bobang ma kare ani bakha kai borok video khai thangka borok ni mote khai kisa misa mo mui bati klai mani bisingti borok kawang ma khai video tak lai kha
eba ko kotor ke pil laika abono te yani bakhak tele kono sajag yani korei ba boroni phaching bani kono sajaya korei ani bakhawo sama bo korei ke bani mai me hangar hotelo phaika borok nang lam sobjak kha kukur baino borok bir ni bisingti banang borok no naikolai mai yang khana aboni bagi da borok sajak yangai video rok salaka aboni saimelia haibano ani staff rong ni bisingti deramani bisingti phano jodi norok bai saya bai ba hamya samung khai tong kai haino hayang nakar samung sano kebne khanang sabaina thangya je chini munai songmiya phainai borok sana hini na phaile mane khana ani hotel chana hini phaile mane khana ba tomoni bagi phaimane awang saimalia haibano borok nang asokno koimong tongnai kono samung chikon eba kotor hone korei ani hotel mamui bognai phanongkha ba norong no tei khani nei panongkha na ba o mairang luta honai panongkha na samung no ta chikon jak nei monai eba waiter ba housekeeping rok nei ring mane khana ka kono samung chikon korei honai korei monai asokno koimong kono samung chikon honai korei je kono samung nong bakhai bai khaide samung no samung nei khaide samung no ta tor jak de asokno koinai borok ani ro khabai khukbai hamjagno borok samung khai tong ani monai no ani bati jani bagina borok ani ro kono kebang mu korei theba miani video nukja khano ro housekeeping ko tomo nei hinlai mane atike chikon nojoro ta na sidi borok no borok bo chini monai eba chini dara norok khini manu monai eba dara ni kok saima khamu housekeeping ko abo ko atike chikon nojoro ta na sidi kebono samung chikon hone korei je kono samung bo bokhabai khangai samung naithoknai no abono norong tai bisa koina mutungo mian ni je deramung ongkha abono te yani bakhakte nomni thani kono chajak yangma korei norok no angasano kobongnai mian ni video je yangma tangongkha jodi norok chajak yang tonghakai ani bakhakte ang to nakar sano jutao kalaijak ko nong clean khaitene ani mairang lota kalai khatangka abo incident manager abono tei norok sajak yang video saroka kaham kok keba phaine salo ang lam sokpinai norok no tewi samang khangai visit khepe pidiani mai me hangar hotelo ani bakakte kono sajak ya korei nong thani keba atike achom sa video sarmane abo bo kogya je kono samong no kisa bojuya konei sarok ladi mobile tongoni ni ani yago joton thani no social media ni din hai ni bo hai lenggata sarok lai deko ni neo chikon sa ya presaman bisingti no gobang kok kotor samung goba gothona ngai thangmano abonte kisa chini tibrasa ani monai song norok demia video sarok nai do norok no kobongna musuma khemono norok kisa wan sukai bojuwe kisa sarok lai jade kebo bojuya konai kebo nong kaya anja staff rok norok no sibo sini miano first time norok bo phaikana norok bai kono jati dusman bo korei jani dusman bo korei ngai norok no tangi hailang ka borok khai norok no bati rok khitar nai ba norok je video saka bati khitare ruo mo hai ruo borok kilin khaitene kalai jaka bo mani manu borok bir tongmani abono tui to asakai ko kotor kai kok bang laina nangmani yablena hai kai ba no phano saimang khomang ro ne kaisa naikol nai ba nok phangi tonga jaga norok ano saimang khomble abono tin norok social media roi to mole mansi nai ঠিক no ani mai me angar hotel ni mungoi norok hamya sawai piri mano kheba to mole manai bani mung piri hamya abono paithak jorao bonorok nang kobongna musung hai no hai miani salo je mungkha ani bakhakte kono saya samung khaima bo korei norok bai norok nang kono tabu bo chajagi hama bo korei phaine salo norok makai phaide teiwaisa mia jangma ongkha mansasak kaham korangkai norok no monia kono chare mung chari rohana ni bagi chai tongnai phaine salo ma haita khaisidi mia ja khaimung khaika sengbai chung
kaham no pir di hamya no ya mangkhangkai hamjangma bag de borok mungsuno hamjangma mana bagai kuno samung chikon hane koroi joto samung no nini bokhabai khaima tonghakai mosangai bothango abono nung chikon hane botana sikdi asuno koinai chine monai somna mangkhangai tebaisa visit khaibadi mansachak ang chai tongnai norokno khabai khobai kaham khai service khai rona bagai angkai asuno koinai ani tini mo live video jara jara korongjak borong pail failai hambai tau khorni baji tongo praino 11ta 18 samung paye khota kono naide bose kosto kai samung jong service khai ri tong eko orse tini thulai jangai jaga rok yango naide hasa khor baji tongo sapong khabrong lai jong jotono haipano se jora jora mung rok hamya ke pir jagi tongo keba tai kamula khaina tongsi kobonga borok hayo thango dino praino 300 hoite 400 jona borok thango payo haipano mahai gothona ngia ko mia jeba benka sine monai songnang koina haino hai mia je khaimung khaika khaina salo please naroman kangkai icha wan sogai buji oi video ba eba keboni mungai hamya sana thangibo kisa wan sok lai jadi jengmai jeng kamna pirna chengdi hamya no phunugoi la to mannai Orbaji tong khasuk to live video kurang liya praino 12 baje na naika hambai jara jara kerengja tabuk baji tongo 11ta 21 aso khor kotobo onoro gano logiri tongo bagai pipeline hambai live video phaimane karon ke abono mia nije incident ani hotel otei mai mehangar hotel kobonga borong othango phayo norok nogoi mangkhana ni video ni bisingtei ani page ni bisingtei kobonga borok haksal ni phayo kebo sabrom kebo belonia kebo ba bisramgonjo chini tepra rajone kobangma jagani no phailayo thanglai sulayo phailayo boi kobangma no mai mehangar ni chamusai lainai hini omai kai prai no 2025 ni theka phailai tongmani boi 2025 December mas ni theka kobangma borok phayo salo haipona kebang mung koroi kaham korongkhai no chung chini mai mehangar ni tei bakhaktei service rogoi thaimani norok nogoi mangkhana ni video ni bisingtei keba mia ni salo mia angka roibar tongmani borobo kobangkok tongmani mia prai no 600 jona hayengkha mia bangmani belai no bangmani bisingtei ang an nogo jaga chagi hanai mia ja phainai chini monai song borok Instagram sarok kana somopoto aboni hoite kobangma media eba kobangma social platform no sarok jaka ini Facebook YouTube Instagram baksa borok bujui saroka baksa borok views ni bagi saroka angkha kayo kok koreyabo jani jar bepar haipono takija subai sukroboi kokno sakangkai ba caption logo sikangkang sajak sukamung ba title logo baksa borok sikatamo mai mui bagnai bahaike maisanai rokno saknang ya khai amai ko caption no ba title simane nokha
hingke abo video je nogjak mani abo pura puri full video sarokdi borok puila no kokbang mani khai gairing nok tongani hotel bwskango hotel bisingo to kwbangma 70 hoite 75 jona kaisa becho sajak chalai tongmani jorao gairing nogo ang borok no riroka monai oro to lernai norok gairing nogo thangdi aro thang angkai taisa doa no nei borok roi rohmani angkai tamongkha borok chai sakang tai kubuni borok chai tongmani angkai kilin khaika borok chaban yagolo kilin khaimani yagolo gairing nok ni ongkor purwo mairang bati eba glass rok ja tongbai mani abo ro kathini o kalai thanga silip khai bongni jutao a jutao kalai man teise borok sajagi angai video khailekha gabo kok bangma khai gairing nogo sedo ke kok banglai mani gairing nogo jutao kalai honai ani je mamui bongnai rok ani monai phonongkha ani batija ani bagina borok nakar bosanka saiman tu kebo ni juta rogo ba kebo ni sago to khigalai klang mo khakayo norok bo wan sugine de kisa kebo saiman tu de kebo ni juta o eba kebo ni rio kebo to khigalai klang borok ni ya kepeloi kalai thangkana ajorabo juta sakao kalai kha angka abono tui se borok sajagi angine de jeng bai jeng himaba sakda kalai manjak laika video saklai ya konoi ajaga kwbangma borok maisai tongmani hotel bisingo mai mengar hotel norok jotono saimano a hotel bisingo norok video nogoi mangkana kwbangma borok tongmani tomo wansa tomo tiprasa chini borok jotono mane ani hotel o tongbai mani me roibar a jora borok bar salai phelega khaprom lai ajaga phai video saklaika angkai ajaga khoroksani mamui bongnai bo tongmani bo jarai borok nomin bo boyos kom noko aibon borong training choli tongo ani hotel o asuk bo saiman suge borok mas kaisa bo kaya ko jarai phai mani angkai video phai chak phai ka tom jani bo salaing laika ang bo family ang bang bisingo tongmani angkai ajaga o video ta chak dene manai khaika a video je nongmani tei angkai borok o gairing nogo no mani bati jutao kalai honai borok kok banglai phaika video chaklai angkai aboni tei kok banglai kha angkai nogjak katamo mai me hangarni hotel tei jotono sarok laika jen maisanai phainai rokna mai me hangarni staff rok haimya behar khayo thapra renai hino tamo hino ate khai pilai tongkha abo belai no chaya kalaio ang sanamu songa mo haise kaham jorano norok phai logeri de haimya jorano simi ta pilai jadi chini tiprasa rok chini ani takok song ani hotel বাইরা মানে তিনি বাইকে প্রায় 2025 ni hoite তিনি 2026 সপকা 8-9 মাস সঙ্গে দङ गोबां borok थांलायसु सालो 300 hoite 500 জন borok চাফাयो हाइफन अमा हाइकाय उंया खमियानि जेबाबे एंखा जों बायजों बेसिरबाग तो आनि र कबिनि बसन borok से नरक नगै मांखाना भिडिअ हाइफन borok हामिया कायसाबन पिरमान नगजायाखौ ba video khaya mai news rogo sarang mo moya news channel rogo ke chengkhai nokja ka miya tamo sadharon to ekta jutao party kalai kha abo mamui ni bogoi pai je clean khaitino kalai kha abo bai to asakai react khainani kok tongmani ya chini monai chongno borong bujiangi phano saroka abo mani na kha borong page saroka bong Instagram o kare mono 1 lakh ni por views songkha Kia bacini je content creator kotor tongo ang mung mention khaina thanglia kobong ma no chini YouTube o jara video create khaina borong lakh ni por subscriber Facebook o jara content creator tom bori hinde tom chala hinde joto no sarok laika borok 20 ni bagi da saroka naki kaham ni bagi da saroka tamo no buji bo saroka ang obose takon chongi meyako kamno pirdi nang hangkai hamino pirile tom manai norok views manai le tom mose labong na hino norok ani bepari ba ani somondi ba gotona ni bepari kono se saimiya norok hai tagline sitonka mai me hangaro chanai phainai rokna chamung bagnai rok ba hai ke treat khai hamia ব্যবহার khayo omhai khayo amhai ke ta seikodi saimandi tamo gotona exact nangaga ani number tongo komo social media ani number page tongo ano sungi nai meng komule norok na haiban norok abo haiwan sungna thanglia angkhana norok norong views no nango nei chongkhana gobangma YouTube to lakh ni por subscriber khaijak borok bo saroka Facebook bo saroka Instagram bo saroka tai gobangma page ni bisingke bo saroka ba ano support khayang ifano saroka na ba support khaibano saroka na haifano do abo kaisa hamia haike nokjak ya deba
Ga abo no to kisa norok bo piria tongkhano chakamung norok share rai bo khega thino khaile di ani samung hamya khaima tonghang kai asuk bo jora bo samung hamya khaya kubla ang miani jora bo mamui bogne rok keleni khaiteni ani ma bati bai mairang kalai thangka kalai yakoni bong juta sogi asuk sibule borong no phaimalo nei khitari ri mane abong ke tani chayang khamule amhai to khaije bula ne staff rok bo bani munai song ani bati ja song ke phone khaije ga hotel tongai jo to nani gana ni borok mangno ngangkai কেমন ফাইমা লগে হাই কে সারি বড় জায়গা কাও জায়গা তো চাই আনি কক করে বলে বরক কিলেন খাইনা থানতিনে বাতি সিলে খাই ক্লাইকা নং এ জোতা সাকা ন ক্লাইকা বরক সইরি নেই হনো বগসিকা গারো তম ককলে বাংনা টংসিবা যে চাংনাই রক মিয়া ভিডিও বরক তো চেরাই ম্যাক্সিমাম বিরে 17 হইতে 18 বছরনি চেরে রকছে মিয়া 7 জনা বরক মাইচানা ফেকা 6 হইতে 7 জনা বরক বরক গাইরিং নগো বচা দিনে আং সাকা লেজা গান হনে নে বরক চানা বথাঙে গসিকা কে কিলেন খাইপুরো সে bati bai mairang kalai khai no bong juta saka abono tei se video create kai ong kangkai o chera rok bujia sujia borong video bisente borong koglam ne bisente no rok joto no saimane tongo je borong ni no chaya nei haipono chini je ti prasa bosoni borok rok baksa content creator ni je page follow gai tongai ba youtube follow gai tongai rok ba instagram o jara sarong nai rok no rok la tangai loge re khana ba borong no ha awasang kai wansuk baya kaham ni jora norok phaidi ang lamsogo ani content creator ani te prasarok kaham ni jora phaidi ani mai me hangar ni chamung no boi ko ma bosoni borong no pir phayo omai manthogo mai me hangar hotla obo mano norok tawo phono phaya ko ani mai me hangar hotla ba ni chamung ni byapare kono phanji seme ko norok kothok da thogya da bang bomai ke service khai tong norok au saimanya ko keba miani salo nokha miane salot nukja katamo kaisa o cherai rokse o khasia cherai rong mani man borong 17 18 bosor ni boyo boa bohani income bai chai tongja borok bike pai re kana boa boha songsong bo ta borok bike bai da pheka gari bai da pheka o ang sana thangya haipano a je koklam ni bisente ang saiman mani borok bujia sujia kana sai thanga borong mote kai sai thanga bong jutao mamui bok theni bong jutao kalai kha garing nok ni ko bo service khaitene kelen khaitene mairang luta a mairang luta kalai thangma baise bong juta ase borok riak khaikang kai songina de borok ki borok ni kolo da phaikana ne kai borok ni mote to borok video bo saro goi rekha ang mani mangka borok buji angi saro kani munai song borok maichana nai phaimani borok jorani mote mai angi phano saro kana ba juta kalai jaga ngi phano saro kana bir ni bagi phano saro kana bohrok tongjagi phano saro kana borok nang 100 bar accept ani munai song na borok instagram phan saro ka facebook phan saro youtube phan saro je chini main ti brasa bosong ni je content creator jara sinai nongnai borok rok bongni lakh ni puro subscriber tongo mane borok buji suni no content create khayo do saimanai songnai borok mangno kai borok ontoto pokhe one sugia konai video saro kangai ani bekhakte belai no jasukuk jang mane abono tini ang tini live video khai mane hai lengka sarok lai mai me hangar hotel mami bongne rok bahai ke maichana phaine rok no ahai ke behawa khai omo hai ke bewar khai hai ke ta pir khudi ang kaisa jaga nai kolai tong ang jaga ang sak pangse ang mami bogoi tong ang sak pangse mami songi tong ang sak pangse borok be kolam sai tong norok bidun bo khak tei no goi makana ang jaga ang sak no tor jagi bo ke bo phubo phunu yako hangga kang tongoi tongo ang bai phano koklam salai norok buji dita gotona ba bomhai tamong laika abono buji phan norok sarok di norok sarok mane manabo khaya hai lengka sarok ma baile tomule manai norok views simi se manai bile o views baile tomola bungnai sala sung bai chungsi kaham no pilai di kaham ni jora ke norok tangi phayang ba norok ang lam soko kobongma content creator no ang lam soko ani mai mangaro telo phaidi hai kangkang kha kukur be lam sokoi bo chare akoni bor horo kobongma borong no keba phaya norok taun bago phaya lasi jagi da phaya kire jagi da phaya keba meni salo nokja kha kobang kuk content creator no ekdam kotor borong ni subscriber botong borok kobongma views bo gen khaika meni video no to keba bala 1 lakh khaika keba 50000 views na ka keba 10000 views na ka amon ti bani kono complain kare kebong kore keba ani khado no make mono kaham no pilai pro kai tangai logeri ma kalai achine borok rok hamiao simino tangai absane ke proshno tabu horni prai no 11:30 baji tongo ang dogano no tagu ani hotel no ko tini to sombar bondo tongmani
haipano kam pailaya jeng kobangma ani samung rok paio pani hotel o bera rok khajaknai doga rok wajaknai hingkai tini bo samung khaileka gani chere rok bo tongo borok bo bongni mansasak chai togoi no tongo miyani salo kebo ba maibo masajagya asike photo service kaika haipano paithako nokja katamo ang miya video nukliya actually miya gothona angkha tini si ang nogo video nokpana ang tini reply rimanang moto jora koroi hingkai tabo kisa jora mamani bai samung paimani yagolo live video kaika ang saimena rok sobo bo live korongjak tong keba jotono paipilai hambai sini Ibra sarong nang koipina hai no hai mang hangga kisa kaham no pirna sai thubi kebani mung hamya khaye keba kebani boho ko chago suroi kebo buskani phaching khana tawan suklai di please changmai chang ang kebono tawkhon ang yasi suroi bo kok sayo ko kebani mung mention bo khaina thangyang keba wan suklai kisa samono khaile ke chawo o chere rok se siang ei phano borok video chaklai rekana heba borok ni kuno follower o chere rok kuno follower bo koroi borok ni kuno borok mane content creator boya je sarongnai rok heba jara sarongnai koto content creator rok bini oro ni video naroi saroka share khaileka lakh views bo thanglaika heno rok khang sanam 20 ni bagai norok video sarangma kalaikha naki ano chaja yang ida kalaikha naki o cherai rok ni je video sarangma amna hamja gede norok video share khaileka abu kisa clear ano sai rijabare please amna ni koimu norok ni thani ani cherai rok ebani bati jani monai ani bagina song mamai bok khini pano mui kalai jagi mangkhana nong jutawo kilen khaitene pano kalai jagi mangkhana nong jutawo a jutawo kalai kha sui na bo gosikani staff rok abno tuye video khaile tomle man khana ba chere rakheba maisana ne phaima si barok na maisana ne phaima si engkai maisawi thangmang khamule kachang no a jo taw mui klai ma tebe suklai paithon thangamo abno tuye buini boskango video khaile le tomle man khaba a chere rok khaika borok bujiang phano khaikana borok bujiang sarak borika borok content creator buya borok borok bongni samanno ekta ongko tongo friendly ongko o tongo 2.1k 2.5k rok sebang followers haipano borong video sarangmane nogoi tei kwbangma content creator chini Facebook thongnai ke bo YouTube thongnai ke bo Instagram thongnai jotono pil laika sarok laika buji da saroka buji ebade saroka bang takono semenya ko keba sarok laika kebo views ni bagai nong khana ni chongwang kebo batau ni bagi sarok laika ano saja yang ida sarok abo takon ang clear maya ko hepan ani saja yang makai mose je kono gothana no saimane akoni pil laike chawo tai seng bai seng kahamne pil laike chawo hamyano pirile tong manai hamyano phone bi tong se manai ani mai me hangar hotel tini ni semia kobangma bosor ni semina kobangma besi ni semina o hotel chamung buina ani je mansajak ani yak bai songya konai charoi phaimani keba mo hai nokjaya khojen tabuksa jorate kubuni bosono borok ano video rok thone mo hai sarokmani kya chung bai chung mia nokjaka chine monai song bujiya saimia gai phan borok sarok laika bongni joto moi boti kalai honai abo borok joli jagai phan mangkhana ang borok ni kongna manibo mangkha na manibo nakha keba chajai mangkha mono chini borok rok kobangma mono content creator rok sarok layo caption bo sikatamo kobangma sika hotel mamai bangnai rok mai ni duo tarpore jota moi khiklayo tom khiklayo hotel service khaina rok ni chaya tongo keba ba no support khainai kobang ku borok nano support bo khaika jen abo o chere rok no chaya hanai jotono hambai jara ano loginai 100 jona 90 jona nano logirika 10 jona kebo ba no logiri yang khana kebani bakhakte kebuni bakhano sobaina thangya jotono no lamsoko ta hambaya pharo ano logiri ma bagai asu jorono kasana mo chongo mansajak kahamno pirna chengdi hamyano kono gai tomale manai chengbai cheng
gomong no nung te prasana ham kainai tongakai to gereno ne khakayo ani bakhaule kono minthe mung korai mene video no te phiaba gobang borok no sarok laika abon bage ang kisa clearance rene phaimani mi amhai kono gothona angjagya gobang borok no confuse jana no tine phone kaisangka nini mai mi hangar hotel tom tomong khamia tom tomongi tomon bage kebo phaina bage bo kiri tongoni sawong kai kirena kok koroi ini sakang borok no aipono kisa live video bisente tai kisa sana ni phaimani mono mia ase gothona kotor kono ungjagya keba chere rok saroka video chini content creator rok ne bote hoja ri upload khaileka on bisente kabuma pi bo pirjaka lakh lakh views bo phaika ngai kabuma borong ni bakhao no kirmo mo phaika abno kisa saklaini ani chang phaimani khana angkha mongolbar chini hotel phiyok no tongnai norok joto no phaimano jara jara piri booking khaitunai joto no hambai joto no bolam sogo angkai mene video tu yani khao kono meeting mong koroi a chere rok bujiangi pan saroka monai songna ang ko bongnai tewisa mang khangkai phaidia ni mai me hangor tolo ani bakhao kono do nong bo koroi nongni phasing te ani kono chajai bo koroi keba nong jotabo moi bote rasa ba kalai kha amno te norok video khaika belai no kaham kok ang proud feel khaika norok no te chene te bra sorong mano e sengbai chang hangkai jet kono samung khai mano kalai sa no abolang manina kha norok video khaika belai no nai bo nai thoka bo bola jang nai bo kok abo norok ani mai me hangar hotel ni te je video khai mane abo belai kono nang mani video no norok sanam ka bola jang nai bo kok abon bage pipeline hambai norok no an bakhao kono methang mong koroi haipona normal kobongnai mang khangai phaine salo taiwaisa visit khai pai pide please man sacha ang chai toknai abo hayeng ya bare kaham korang khai normal chamung chare ronane ang musungya kono jora phano ani hotel jara phaine chamung chanai hine borono kefile ronane ogbuksa keba norok khamchine chute phano mia chaya nangya thangkhana ani hotel ang ja saima motoi norok chaya bo thangkhane khana kang paithogo belona ne kha srangli anorok chanai hini se phaimana hotel keba video simi thone ya kone norok chaya nangya banan thanglai paikha abo belai khano chajagri ya chajag yang mane kha abono norok mai te chanai hini phaima se keba kisa jorona singmani bising te pano chalai thangai belai no chajak sukamu asuk jorona ang koboknai horbo thugui thangka tabo 11:40 baji tongo please mangkangkai nakar dia no ani chaya to khangkai kebane saiman ma jorate ang kebo bai tabusa jorate amai samung khaya ko jan borong ni bakhao agar nangthong tini ani bakhao agar namangkai mono ani mai me hangar no tui tabusa jorate sini tibrasa media eba content creator kono hindi blogger kono hindi asuk pirmane nogya ko ang keba miani kaisa line nokha sini manai chong chere rok borok sia nogya sarok laika video amno onek jona pil laika tomno interest nangu pil laika ba tomno buji pil laika bo belai keno khawa nangmani kok sengbai changga asno kalai manjak layo asno belai na hambai ase khor jorate jara ni live video kurang tongnai jotona hambai khor kaham ase kok sana thanglia abono miane video jeng ma tangkha kaine salo tongmai tang phu ang bojai tongnai kebo bai phano ang kebono musungya la chemong rei rohonane kebono musungya khasabai rohonane kebono musungya obuksa rohonane phiaba jora jora amahai bongi thango
je nang khoroksa borok kemni bakhano narokmaya a jora ani belai khano kha ni bo sama phaio abono tei wan sumo bo phaio tamo ba asuk khaijaka jen borokni bakhano asuk mane narokmaya rong tha belai khano sajak yang sak sai kono tabo thuya koi kono de 11 bajena tongo tabo live video paikha ang komarga thangmonai ko komarga to thangaise ani tong thai inde thujaknai hine aro sengge ba mallai subonai kono di asuk hor sal khabrumi tongang bo sai to koi tongang bo haibano jora o seng bai chung no kalai nanglai thang kalai manjak layo abono te kissa jora khawa dukho nangmake abose kobangma borok thangui laisuo kobangma bosokni borok no kebong mungphaya phiaba sengbai chengkha asuk da kalai manjak laima kalai kha abosuk sana motoli amiani video nugui miani inchini notui hambai asuk kok sana thanglia horthoka jotono hambai jara krang tongnani video kaipilai pha hambai jora magai khana utai wisa kaipio no tabo horbo thubi tonghaba hambai.